O outou lea sa outou i ai o i le press conference lea na faapea na fai, o tala na lea e momoli. O ai, o ai o le a tuu i ai le responsibility o le mea lea ua tupu? O ai? O ai e fafa i ai i luga le mea lea ua tulai mai i le mataupu? O le ua o ai lea o le a tietie ai le faaletonu? Someone has to take responsibility i le mea lenei. Ua fai pea i tausaga uma, mavae atu isi auga Minisita, mavae atu isi pulega, mavae atu isi aufaigaluega, se o mea a le Malo, a gau a gau, a leaga a leaga, o mai isi toe fau, toe amata, reactivate, recalculate, restart all over again. Toe tau amata mai step e tasi. Uma na aveese mai mea mai uta i Alaoa i le Tanugamanono ma o. Aumai uma i i faapea o le faiga lea, e le toe faaletonu le power i le isi 60 tausaga. O le a le mea lea e i ai nei? E le i atoa, e le i atoa se 50 tausaga o le polokalame lea PMU lea na fai. A lea ua down the system. O le itu lona tolu, o le aafiaga o le faigamalo. Leaga o lea e taua nei, o lape nei, o lape lea ua tutupu i totonu o le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O i ina lea matou te manatu e tatau ona faamanino lelei. Ona o lea faatoa 4 tausaga o le faigamalo talu ona tulai mai, a lea o le a lilifa le tuuaiga atoa, talu ona tulai mai le FAST, oo mai loa leaga loa mea ia. Mea muamua lena. Mea lona lua, lea ua outou silafia, e le o toe i ai matou i le faigamalo. Fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia, aveese au, aveese Minisita, aveese Minisita Lagolago, ona matou mei mai lea matou see faatuagalii. Ae run e latou le minority lava lenei o lea matou te pepese atu lava i aso uma, aso uma, aso uma. O faaiuga la lea e fai nei i le taimi, e leai se leo o matou nei e 30. E leai so matou sao i le faaletonu lea ua tulai mai. Leai ma se mea tasi e faatulai atu ai sa i ai so matou aafiaga i le mea lea ua tulai mai faaletonu i le taimi lenei. A o le tulaga aoaotetele lea e uunai mai foi e le Itu Agai, o la outou faigamalo. Pau lava lea, faamanino lelei ma faamalamalama le tulaga o lea matou te aogai atu ai i le mea lava lenei, e le uma le upu lenei, o le faaaoga ma le faasolo pea o le faigamalo i le tulaga le aloaia, faasolitulafono o le minority. Ia, e vaai pea ma le tilotilo i le tulaga lea ua agai i ai le tatou atunuu, e faapea, tatou o ia faapea. E le afaina le tatou o ai pea ia faapea. We normalize. O tatou manatu, tatou o sese ai ia faapea. Faafofoga mai a le atunuu ma le tapuaiga a Samoa, ailoga e sao lea manatu. O a foliga o Samoa o le a tatou tilotilo i ai faafitauli uma nei, pe afai la o le a tatou gugu faatasi, pe afai tatou te le fesiligia po o fea le sao, po o fea le faaletulafono, po o fea le mea e tatau ona tulai ai le faigamalo e tauave le atunuu i le taimi lenei. Pe tatou te o pea la i le tulaga lea, ua tatou talia le Malo solitulafono. O le fesili tele lena lea e tulai mai i le taimi lenei. Ua matou vaai ma le faanoanoa, ua amata ona pei e gugu, ia tulou lava, le au tausi tulafono. Sa ou vaai ma ou tilotilo po o le a le auala e fai mai ai opinion a latou foi nei, malolosi lava le finau mai luga o upega tafailagi ma le media, pe a tutupu ni tulafono ma ni mataupu e ogaoga e aafia ai le atunuu. Ua leai ma se isi e toe piso a le aufaitulafono ma le autausi tulafono. Sosaiete a loia, e le iloa po o le a le mea lea latou te take ina mataupu lenei o le minority lenei. Latou foi o lo o i ai le aufai mafaufau, tulou lava o lo o taua le itu. O le a se fesili? O le a se fesili? O le a le taea le Ofisa o Faamasinoga ma le latou matau mai. Latou nei o lo o tausi le Tulafono ma fai faaiuga i luga o Tulafono. A o le a le mea lea ua alu nei? Lea ua tatou alu lava pei lava o le mea fua, pe leai se mea o tupu. Don't. totonu foi le Palemene, ia na e tou te silafia, 3, 4 loia la i ai. E 2 loia la e saofai i o le minority. O le fesili, o le a le faamaoniga o le tausiga o le Tulafono? Ea, o tatou alu e ala faapea e tou te saofafai atu lava o lo o soli le Tulafono ae saofafai. O le a la outou silasila i le maimoa mai a le lalolagi ma le Pasefika atoa i le tatou faigamalo, aemaise ai le manulauti sa pese ai le Tamaitai Palemia, the rule of law. O fea lea ua saveu i ai le tatou rule of law? Fea le mea lea ua tuu i ai le rule of law sa pese nei ma talai o le Tulafono, o le Tulafono. O le matou matau, ua avea le SOE e fai ma alofaga e faaaoga ai le SOE mo le 30 aso ina ia mafai ona fai ai auala ma le soalaupulega taufoia le faafitauli. Ae le o le auala lea tatau ona fai. Matou le talitonuga. O nisi o mataupu ua laga mai le la vaiaso e le Taitai o le Itu Agai, ua sa'i. Sa'i mai le mea lea le EPC, sa'i mai le falemai, sa'i mai fale tetele ia na fai e le Malo o Saina. Leai ni maintenance, ua leaga fale, ua leaga le fausia, e le tatau ona mai specs na e fai ai le tatou atunuu. A o le fesili, o le taimi o ai na fai ai fale? O ai le ioega na fai ai fale? O a feagaiga na fai ai fale? Ia lea ua tatou iloa lelei lava. O lau mau ia te au lava ia, ou te le iloa i afioga i sui usufono. A o lau mau ia te au ia, e ese le vaivai o le tatou faigamalo futia ua sola i le mea lea o le maintenance plan. Matuai leai ma se follow up. Tatou falemai i taimi nei na ona uma na fai e Saina o ese Saina, ae leai ma se mea e mafai ona follow up e latou le treasury e latou nei e faia galuega o le vaaiga o aseta a le Malo. Fale uma lava, o tou vaai i fale faamasino, o le toe ola le cooling system a la ua avatu ea ese, toe reinstate ma toe fai totonu. Tele mea tasui ona o le tulaga o le leai o se fesootaiga o le uma lona fai o le fale pasi i lima i e tatau ona toe faasolosolo. E oo foi i le fale la e i ai nei le Malo, e oo foi i le tate ia. Matuai tele le aafiaga ona o le leai o se fuafuaga lelei aua la mataupu uma nei. O lea la ua toe sa'i mai nei le Taitai o le Itu Agai ma faapea mai, o le faaletonu o le taimi lenei. Leai, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu, o lea faatoa 4 tausaga o le tatou faigamalo fou. Ia, a lea lava e amata ona tau le pua ma lafo mai. O lo outou taimi, sa fai uma ai galuega nei. Lea la e taumafai atu nei e tau faatulaga ma toe fai po o le a le isi faiga fou e toe faatulaga atu ai. Ia le mea fua le mea lenei o le auala na fai i le 2, 3 tausaga talu ai. Tatou toe foi atu i le taimi lena foi o le a toe fai foi. Auala galue, auala o le Malo, auala i totonu o eleele e i ai Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Aisea? O lo o matua tele le lape i le mea lenei o le faaauauina o le maintenance i totonu o le tatou faigamalo. Ma o se mea e tatau ona matuai tilotilo tutu i ai le taimi lenei ma le faamoemoe mo le agaiga mo le lumanai. Ua manatu e le tatau ona tatou toe faia le mea lena o le faapea mai o ai o leai. Tatou o e vaai po o le a le solution e foia ai le mea mo le taimi lenei ina ia aua ne i toe faatulai mai le tele o faafitauli ma le tele o tupe alu fou, a o galuega fou, o afi moli fou, o auala fou, e le i leva ona uma ona fai. Le auala lea i tua i Siumu, e lagona lava le faanoanoa, e le iloa pe faafefea ona fai le auala lena. Ma ou te manatu foi i a outou afioga Tusitala, se i outou alofagia. O le auala lena o mata o maasiasi le auala lena. E pei se kamupani matuai le iloa lava fai auala. Tatou iloa lelei lava le vaaiga i tatou kamupani lea i le taimi lenei. A o le vaavaai, sole, Alu ai lava, suasua ai lava, suasua ai lava. Ia lea la 4 tausaga o fai le auala. A lea e matau ma le totoa kamupani mai fafo sa faapea e ave i ai le faatuatuaga e aumai e fai le galuega ia taunuu lelei. Peitai, e i ai le tulaga la e i ai, e le o lava le tatou follow up e o e vaai galuega ia uunai ina ia tini ma lelei. O le atoaga lena o le manatu e faatulaga ai le faamoemoe ina ia taunuu poloketi tetele nei. E i ai le mataupu lea ua tuuaia i le va o le Malo ma le aufaigaluega a le Malo. Tautala ma le faaaloalo, leaga lea ua agiga faapea nisi o faamatalaga o le fuafuaga a le FAST e omai loa i totonu, tutuli uma le aufaigaluega a le Malo. O le fesili la, na tupu le mea lena ina ua tulai mai le faigamalo? E leai. Sa matou manatu, e omai pea i totonu se i toe talanoa ma vailiili po o fea o i ai finagalo i latou, aemaise ai latou o lo o i ai faatumutumuga, CEO ma ACEO. Leaga o latou na, o latou na o lo o taimatalii i le tauavega o Matagaluega taitasi. Peitai, e i ai i latou o lo o i ai le agaga, tulou lava, e le o i ai le lagona o le tautuaina o se faigamalo fou, government of the day. Ae i ai foi latou ua manatu ua fia taaalo le polokiki, ae le tulai e tauave lona tiute sa tatau ona tauave ai lona galuega i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Ma o lea lava e vaaia, e i ai latou o lo o manao e toso galuega a le Malo. E i ai foi latou o lo o i ai le tulaga e faaleaga galuega ina ia aua ne i tino mai se igoa lelei mo le faigamalo. Ma lea ua ataata mai le taimi lenei i latou e le o i ai le lagolago ma latou o lo o faapea mai, tupi pea, tatou a ia o le au i le HRPP, ia ma faapena. Afai tatou te alolofa moni i le atunuu ma Samoa, o le atunuu, o le tatou Malo, o le tatou faigamalo, po o ai lava e filifili mai, pe a uma le faiga palota. Peitai, e le o gatusa le mea lena ma le talitonuga o le Malo ma tagata faigaluega o le Malo. E i ai le mataupu ou te fia taua i le mataupu lenei i le tagata faigaluega a le Malo, PSC. E i ai vaega o le Matagaluega a tagata faigaluega o le Malo e tatau ona toe tilotilo lelei i ai, ona o le mea lenei o faafitauli e tutupu mai tagata faigaluega a le Malo, pe gaoi pe amio piopio, pe fai mea valea i taimi o latou tiute, e leai ma se mea e faia i ai. Uma faasala le $1,000 o, tulou lava. Ae tauvalea uma ai le tele o i latou o lo o tauavea tiute le Malo i totonu o Matagaluega taitasi. E manatua le isi case sa o matou i ai i le Kapeneta, o le tagata sa i totonu o le Ofisa o Aoga, na nofo ma tamper mai le system a le Ofisa o Aoga i totonu o le Treasury. Avatu lipoti i luga o le Kapeneta. Ke le iloa po o fea o fai ai lena mataupu. A o mea ogaoga o faafetuunai ai tupe mai le Matagaluega o Aoga i totonu o le Treasury. O le isi aufai konekarate sa i ai o totonu o le soifua maloloina, tagata faigaluega a le Malo, ae toe fai a latou konekarate i totonu o Matagaluega a le Malo. Ona faafaigata ai lea i tagata private sector ma o atu e tender i galuega, ona aisea? O gang up i totonu o Matagaluega, ae fai a latou konekarate. Sa maua mai le falemai. Pe o fai i le taimi lenei, o ka se tele po o lena suesue. Leai ma se mea na faia. Na ona tuli lava o le taimi sa i ai, uma. O le tatou faiga faavae fou e tatau ona fai. Afai loa ua e solitulafono i mea a le Malo, uma ona fai le suesuega a le PSC, ave sao loa i lima o leoleo. Mea na sa tatau ona fai. Ma e faafia na matou finau i mea na i luga o le Kapeneta. E le faapea a gaoi le tagata i totonu o le private sector na ave lea e leoleo loka. Ae a gaoi le tagata i mea a le Malo, ona e sao lava laia o oe ia, leaga o mea a le Malo o mea faitele. Sa i ai foi le taimi na ou Sui Fofoga Fetalai ai.